Hello guys, welcome to this session. This is our second session. First session for week number 2. And well, the topic we are going to check today is the past simple. Chicos y chicas, bienvenidos y bienvenidas a esta sesión en la cual estaremos viendo el tema del pasado simple. Bueno, espero que se conecten a lo largo de la sesión. Si no, en cada una de las actividades de práctica estaré dando tiempo para que, por si estás viendo el video, tengas oportunidad de contestar la actividad y luego corroborar la respuesta una vez que yo la diga. So, let's begin. Vamos a comenzar. So, the agenda for today, we're going to start with the objective. Then we have the review for past continuous. Then we have the simple past, the verb to be. Then we have the simple past tense for regular and irregular verbs. And then at the end, what are we going to do on Expresión de Espacio Abiertos, which is on Friday at 12 p.m. At midday. La agenda para el día de hoy, pues bueno, comenzando con el objetivo, seguido de un repaso del pasado continuo. Luego estaremos viendo el pasado simple con el verbo to be, el pasado simple con los verbos regulares e irregulares, y terminaremos con lo que será en la siguiente sesión de espacio, que es el día viernes. So, let's begin. Adriana, welcome to this session. Bienvenida a esta sesión. So, the objective for today, el objetivo para el día de hoy. The name of this unit is Customs and Traditions. And says in here, el nombre de la unidad, número 3, es Costumbres y Tradiciones. Y dice el objetivo, aplica las nociones gramaticales y el vocabulario propuestos en esta unidad para comunicar de manera oral y escrita experiencias que ocurrieron en el pasado y en relación a su contexto, así como solicitar información de manera oral y escrita en torno a un evento específico del pasado. Este es nuestro objetivo y bueno, vamos a comenzar con el ejercicio de práctica de lo que vimos la semana pasada, que es el pasado continuo. Adriana, ¿puedes encender tu micrófono? Listo, asesor. Perfecto. Bueno, vamos a leer el texto que está aquí y una vez leído, vamos a responder si es verdadero o falso. Para ello, Adriana, te pediré que leas después de mí, ¿ok? Yo leo una parte, me detengo y lo lees tú, ¿ok? Vamos a comenzar. ¿Estás lista? Vale, adelante. Perfecto. It says, it was a quiet night in the park. With a clear sky when something very strange happened. Ok. Ok, continúa Adriana, continúa leyéndolo. We were admiring the full moon when another singular full Louis moon Continúa. appeared in the sky. We were trying to record in with our mobile phones. The UFO suddenly vanished and a little glowing pillow shone in the gloomy atmosphere. We tried to make sense to it, shouting that might, no sé cómo se pronuncia, Está bien, might be. might be a ghost or a spectrum. Then we noticed that it was pointing at our dog, and the dog immediately responded. It followed it. Out of the blue, the UFO appeared again and all of a sudden. The dog and the alien vanished when a shiny light stormed our eyes. We checked our recording, but
I didn't show a thing. It was a block. It was a block and soundless. It was the last time we saw our dog. Okay, very good. So, now, listen to me. Ahora, escúchame tú a mí. Y una vez que yo termine, vamos a responder si esto es verdadero o falso. Okay? Vale. So, listen to me. It was a quiet night in the park with a clear sky when something really strange happened. We were admiring the full moon when another singular full, bluish moon appeared in the sky. While we were trying to record it with our mobile phones, the UFO suddenly vanished and a little glowing fellow shone in the gloomy atmosphere. We tried to make sense to it, shouting that it might be a ghost or a spectrum. Then we noticed that it was pointing at our dog. And the dog immediately responded. It followed it. Out of the blue, the UFO appeared again, and all of a sudden, the dog and the alien vanished when a shiny light stung our eyes. We checked our recording, but it didn't show a thing. It was all black and soundless. It was the last time we saw our dog. Okay? Now, answer true or false. Says, the story happened in the park during the afternoon. True or false? Adriana, the story happened in the park during the afternoon. True or false? True. Are you sure? Because it says in here night. It was a quiet night, not afternoon. So true or false? False. False. Very good. Now let me share the sound. Okay. So now says, they were admiring the blue sky. True or false? Adriana? Mm, true. True? Mm-mm. No. Says we were admiring the full moon, not the blue sky. So the answer is false. Is false. Now, number 3. They were trying to record the UFO when it disappeared. They were trying to record the UFO when it disappeared. True or false? Adriana? ¿Verdadero o falso? Estaban tratando de grabar al ovni cuando este desapareció. True. True, that's right. Very good. So the answer is true. The recording didn't show anything. La grabación no mostró nada. True or false? True. True, that's right. Very good. Excellent. Give me a second in order to check the configuration in order to share the sound. Dame un segundo para poder compartir el audio, no sé por qué no se está compartiendo.
Bueno, vamos a continuar. Vamos a continuar. Una disculpa. Okay, so then we have the first topic, which is the past simple of verb to be. Tenemos el siguiente tema, que es el pasado simple del verbo to be. Okay, so says in here, we can use the past simple of the verb to be to talk about situations and states in the past. For example, there's I was at my grand's house yesterday. She was with her friends last Saturday. We were happy yesterday. Okay. For negatives, we use not, and we can contract not in the verb, especially when we're speaking. For example, I was not late for school this morning, or I wasn't late for school this morning. We were not cold yesterday. We weren't cold yesterday. So we can use was not or were not. Both are the same. And for questions, we change the order of was or were the person. So instead of saying you were tired this morning, if we want to ask a question, we say, were you tired this morning? Was she at the park last Sunday? Where was he yesterday? Okay. Now, let me explain this in Spanish. El verbo to be en pasado. Pues bueno, lo utilizamos, tiene el mismo uso que el verbo to be en presente, solamente que cambia que pues, es para el pasado. Dice, vamos a utilizar el verbo to be en pasado para hablar de situaciones o estados en el pasado, que sucedieron en el pasado. ¿Ok? Ahora, la oración afirmativa se compone del sujeto, seguido del verbo to be, más un complemento. Ejemplos, I was happy, he was happy, she was a nurse, it was big, we were early, you were at school, they were quiet. Si se dan cuenta, vamos a utilizar el verbo to be en pasado was con los pronombres I, he, she, it, y el verbo en pasado were con los pronombres we, you y they. ¿Okay? Para oraciones negativas utilizamos el verbo to be negativo, que es was not, were not, o su contracción, que puede ser wasn't o weren't, respectivamente. ¿Ok? Y la estructura es la misma. Sujeto más verbo to be negativo más complemento. Ejemplo, I wasn't sad, he wasn't thirsty, we weren't late, they weren't noisy. ¿Ok? Y bueno, por último, tenemos las preguntas. Con las preguntas solamente cambia el orden del verbo to be y del sujeto. En la oración afirmativa comenzamos con el sujeto, seguido del verbo to be, mientras que en las preguntas comenzamos con el verbo to be, seguido del sujeto, más el complemento. Ejemplo, were they happy? Was she rich? Este tipo de preguntas son preguntas cerradas. Solamente arrojan respuestas de sí y de no. Si la pregunta es sí, comenzamos con la palabra yes, más sujeto, más el verbo to be. Ya saben, dependiendo del sujeto, es el verbo to be que vamos a usar. Y si la respuesta es negativa, pues comenzamos con no, más el sujeto, más el verbo to be negativo, que puede ser wasn't o weren't. ¿Ok? Ahora, si tenemos una pregunta abierta, vamos a utilizar una WH word al inicio, más el verbo to be, más un sujeto, más un complemento. ¿Ok? Ejemplo, why was he angry? Where were you yesterday? When was she nervous? Who were those people? ¿Ok? ¿Por qué está enojada? ¿Por qué él estaba enojada? O él enojado, perdón. ¿Dónde estuviste ayer? ¿Cuándo estuvo nerviosa ella? ¿Quiénes eran esas personas?
Ok. Denme un segundo en lo que conecto mi computadora porque se está descargando y continúo. Ok, guys, entonces, bueno, dudas hasta aquí con el uso de el verbo to be en pasado, preguntas que tengan. ¿No? Ok, vamos a continuar con una actividad. Vamos a hacer una actividad del verbo to be en pasado. Segundo. Entonces, bueno, en esta actividad debemos de escoger el verbo to be, ay, perdón, el verbo to be en pasado que corresponda. Me disculpo, me había equivocado. Dice, they little birds, they were or they was. They were, exacto. Muy bien. Yesterday I sick. I was or I were. I was sick. Very good. Next. Doris and I nervous about it. Doris and I were or was. Where is correcto. Next. The doors all open. Was or were. The doors were all open. Very good. Next. Larry still asleep. Larry were or Larry was. Larry was. Mrs. Johnson here an hour ago. Was or were? Was here. Exacto. Next, you write today to do something.
You were or you was. You were. Muy bien. Next, the machine not broken. Were or was not broken. The machine was not broken. Be careful not to wake the baby. We were careful not to wake the baby. The gray kitten soft. Were or was? The gray kitten was soft. Very good. Okay, very good, excellent. So, now let's do an activity to practice verb to be in present. Ahora esta actividad vamos a hacerla para practicar el verbo to be en presente. Hello, you here for an English class? Hello, I'm sorry, am you or are you? Are you? Very good. I'm young. I am or I are? I am. Very good. You in class C. You am or you are? You are. We in the same class. We are or we am? We are. Excelente. You, Sergio Rodriguez, am you or are you? Are you? Muy bien. Y la última, you not in the same class. You are not in the same class. Muy bien. Excelente. So, now we have the next topic, which is the past simple regular and irregular verbs. Okay, so the past simple for regular verbs is the following. So, sorry, I'm back. sorry guys, so the past simple for regular verbs is easy because we have a rule in order to change a verb in the present tense, a regular verb in the present tense into the past tense. Hay una regla general que nos dice cómo cambiar un verbo del presente al pasado. Y esa regla es sencilla. La regla general, okay, so the general rule says that in order to change a verb from present to past, we only have to add the ed ending. Okay, so in this regard, the verb rain can be turned into rained, cook into cooked, wait into waited, rain rained, cook cooked, wait waited. Okay, you can see here we only have to add the ed ending. But there are some like exceptions. The first exception says that if we have a verb that ends in a consonant plus E, we only have to add the letter D. For example, the verb leave, which ends consonant plus letter E, we only have the letter D. Add the letter D. Leave can be turned into lived. Dance, danced. Smile, smiled. Love, loved. Okay? If we have a verb that ends in a consonant vowel consonant combination, we have to double the last consonant and add the ed ending. For example, the verb stop can be written as stopped with double P and ed ending.
plan into planet, admit into admitted, double M, double T. But if the verb ends with a combination consonant vowel consonant and the last consonant is the letter W, X, or Y, we only have to add the ed ending. So, for instance, play, fix, and snow are turned into played, fixed, snowed, with only one Y, one X, and one W. Okay? Okay, very good. So, now, let me explain this in Spanish. I'm going to explain rule after rule in English and then in Spanish. Ok, el pasado simple. Pasado simple tiene tres. Perdón. Tiene dos tipos de verbos, regulares y irregulares. Bueno, existen dos tipos de verbos, regulares y irregulares inmediatamente. Los verbos regulares son sencillos en pasado simple porque existe una regla general que nos dice cómo cambiar un verbo del presente al pasado. Y esta regla general es la siguiente. La regla dice que para cambiar un verbo del presente al pasado, solamente debemos de agregar la terminación ed al final. Así, el verbo rain, que es llover, se convierte en rained, con ed al final, que es llovió. Cook, cocinar, cooked, cocinó. Wait, esperar, waited, esperó, o esperé, o esperamos, en pasado. Sin embargo, existen como subreglas de esta regla. La regla general dice cualquier verbo regular en presente se convierte en pasado si le agrega la terminación ed. Sin embargo, si estos verbos regulares terminan con la combinación consonante más letra E, solamente se agrega la terminación T. ¿Ok? Por ejemplo, el verbo live, que termina en V y E, consonante E, se convierte en lived. Vivir, vivió. Dance, danced. Bailar, baila, bailó. Smile, sonríe, smiled, sonrió. Love, amar, loved, amó. Ahora, tenemos otra subregla que nos dice que si este verbo regular termina con la combinación consonante, vocal, consonante, hay que poner doble la última consonante más la terminación ed. Ejemplo, el verbo stop, que es detener, se convierte en stopped, que es detuvo. Plan, planet. Plan con una N, planet con doble N y la terminación ed. Admit, admitted. Admit con una T, admitted, doble T y terminación ed. Sin embargo, si estos verbos que terminan en consonante, vocal, consonante tienen como última consonante la letra W, X o Y, pues no se ponen dobles estas letras. Solamente se les agrega la terminación ed. Así el verbo play, que es jugar, se convierte en played, que es jugó. Fix, arreglar, fixed, arregló. Snow, nevar, snowed, nevó. ¿Ok? ¿Hasta aquí alguna duda, pregunta que tengan? ¿No? ¿Ninguna? Ok. Bueno, ahora. Now, what happened with the regular verbs? ¿Qué sucede con los verbos irregulares? So, there are no rules for irregular verbs, so we have to learn them as they are. There are a few. Not all verbs in English are irregulars. Most of them are regular verbs, but some verbs in English are irregular.
what happened with them? So we have to learn them as they are. There can be verbs that have a different form in present and past, or verbs that have the same form in present and past, and the pronunciation is the same. For example, the verb coast, the verb caught. And there are other ones that have the same form, but the pronunciation is different. For example, the verb read in present or read in past. The written form is the same, but the phonic, the pronunciation is different. Okay, so as I told you before, we have to learn them as they are. There is no rule, there is no secret to them for them. So it is important for you to review this list or the list or the vocabulary on your on the platforms on the course, because we have to learn them as they are. Okay, now let me explain this in Spanish. Ok, los verbos irregulares. Para los verbos irregulares aquí hay una cuestión. No existe una regla que nos diga cómo los vamos a hacer. ¿Ok? ¿Cómo vamos a cambiar un verbo irregular del presente al pasado? Lo que va a pasar aquí es que tenemos que aprendernoslos tal cual son. En presente y tal cual son en pasado. La buena noticia es que son pocos los verbos irregulares en pasado. Bueno, los verbos irregulares en general en idioma inglés son pocos en comparación a los verbos regulares, que son los más prominentes. ¿Ok? Ahora, existen tres grandes grupos de verbos irregulares. Los que tienen una forma distinta en presente y en pasado, los que tienen la misma forma en presente y en pasado y se pronuncian igual, como el verbo cut o el verbo cost, que es costar o cortar. Y existen otros verbos que tienen, denme un segundo. Que tienen una forma en presente y una forma en pasado, y se leen la misma forma en presente y en pasado, pero la lectura es distinta, como el verbo read, que es leer. En presente es read, en pasado es read. Okay? So, now we have the grammar rules. We have the grammar rules. Okay, so the grammar rule says that the following. I'm sorry, no, this is not, but this is it. So the affirmative sentence starts with a subject plus the verb in past tense. And here, guys, it is important for you to take this into account. The affirmative sentence is the only one that uses the verb in the past tense. Okay, subject, verb in past tense, and complement. For example, I lived in London. She lived in Paris. He watched a movie. They wanted a holiday. Okay. Now, the negative sentence starts with a subject. Then we have the auxiliary didn't. And as we use the auxiliary didn't, which is in negative and past tense already, the verb must be in the base form, which is not in the past tense. Plus a complement. For example, I didn't live in Spain. If you can see here,
there is no need to add the ed at the end of live because we already have the auxiliary didn't. He didn't watch a movie. Okay? So, remember, negative sentences uses the verb in base form because we use the auxiliary didn't, and the question form it is almost the same because we start the question with the auxiliary did plus subject plus verb, and the verb must be in the base form because we are using the auxiliary which is in the past tense already. For example, we have did you live in Italy? If you can see here, we do not say did you live it in Italy? That's wrong. The right form is did you live in Italy? Okay. And then we have another example, which is did she watch a movie? You can see here we are not saying watch it. We said watch in the base form. If we said watch it, well, it doesn't make sense because we already have the auxiliary did. Okay. So now let me explain this in Spanish. Las estructuras. Tenemos tres, afirmativa, negativa, interrogativa. Lo que es importante que tengan aquí en cuenta, chicos, es que la oración afirmativa utiliza el sujeto, empieza con un sujeto, después un verbo. Es la única oración que utiliza el verbo en pasado. El verbo de la oración afirmativa va en pasado, más un complemento. Ejemplos, I lived in London. She lived in Paris. He watched a movie. They wanted a holiday. Yo viví en Londres. Ella vivió en París. Él vio una película. Ellos querían unas vacaciones. ¿Ok? Ahora, la oración negativa comienza con un sujeto, seguido de un verbo auxiliar más un verbo y un complemento. Nada más que aquí la oración negativa, como está utilizando el auxiliar didn't, que nos indica que la oración es negativa y en pasado, el verbo no puede estar en pasado, debe de estar en su forma base. ¿Ok? No podemos tener el verbo en pasado aquí, debe de estar en su forma base. Es decir, no decimos spoke o needed o lived, decimos speak, need, live. Ejemplo, I didn't live in Spain. Yo no viví en España. Si se dan cuenta, aquí no estamos diciendo lived, estamos diciendo live. ¿Por qué? Porque tenemos el auxiliar didn't, que ya nos indica que está en pasado la oración. He didn't watch a movie. Él no vio una película. ¿Ok? Después tenemos las preguntas. Y las preguntas también utilizan un auxiliar más un sujeto más un verbo. Y como están utilizando el auxiliar, significa que el verbo no puede estar en pasado. Debe quedarse así en su forma base. Speak, need, live. You live in, did you live in Italy? No decimos did you live it. Lo correcto es did you live, sin la ed al final. ¿Por qué? Porque ya tenemos el auxiliar que está en pasado. Hasta aquí, chicos y chicas, ¿alguna pregunta, duda que tengan? ¿Alguna duda, alguna pregunta? Si las escucho. No, pues bueno, si todo está bien, vamos a continuar con un verbo, una actividad para verbos regulares, una para verbos irregulares y otra, no, nada más esas dos, porque no tengo alumnos en sesión. Okay, so the first activity, which is for regular verbs, says, so we have to choose the right answer. The sentence says, donkey last night. Didn't sleep, don't sleep. Which is the answer? Donkey didn't sleep.
Very good. Fiona in the kingdom of far away. Lived or did live? A o B. Letter A. Next. Donkey well. Dance donkey didn't well. Did donkey dance well? A o B. La letra B. Shrek donkey in the past. Like or didn't like? A or B. Didn't like. Muy bien. Next. He a lot last Saturday. Scream or screamed? He a lot last Saturday. Él mucho el sábado pasado. Scream or screamed. ¿Cuál será la respuesta correcta? Screamed. Very good. Shrek fast when he was a baby. Shrek rápido cuando él era un bebé. Did run it or did run? Did run. Very good. Shrek with friends didn't leave or did leave? Didn't leave. Next, Fiona, babies 10 years ago. A or B? A. TV last night. Didn't watch or watch it? Watched, letter B. Pinocchio, the wall, and them. Climb, help, climbed, help. Climbed, help. Very good. Excellent. Now let's work with an activity for irregular pairs. Okay. So in here we have the verbs in past tense and here in the present tense. So we have to arrange them as they are. Tenemos que poner los verbos en presente y en pasado. Perdón, los verbos en pasado en el verbo en presente que le corresponda. Tenemos el primero que es sleep. En pasado, ¿cómo sería? Sleep, que es dormir, en pasado sería slept. Muy bien. Después tenemos el verbo do. En pasado es did. Muy bien. Eat. El verbo comer. En pasado es ate. Muy bien. El verbo come. Venir.
o llegar. En pasado es came. Luego tenemos el verbo buy, que es comprar. En pasado sería bought. Luego tenemos el verbo win, que es ganar. En pasado sería won. Luego tenemos el verbo are, que es el verbo to be. En pasado es where. Muy bien. El verbo write, escribir, en pasado es wrote. Excelente. El verbo lose, perder, en pasado es lost. Luego tenemos el verbo know, saber o conocer. En pasado es knew. Very good. Meet, en pasado es met. Muy bien. Luego, el verbo make, hacer, en pasado es made. Luego tenemos el verbo swim, nadar. En pasado sería, perdón, en pasado sería swam. Luego tenemos el verbo take, tomar o agarrar. En pasado sería took. Luego tenemos el verbo run, que es correr. En pasado sería run. Luego el verbo have, que es tener. En pasado se dice have. Luego el verbo leave, que es irse o partir. En pasado es left. El verbo go, que es ir. En pasado es went. El verbo find, que es encontrar. En pasado sería found. El verbo give en pasado es gave. El verbo break, que bueno, es romper. En pasado sería broke. Luego el verbo speak, que es hablar. En pasado sería spoke. Excelente. Very good. And well, we have a listening practice, but as we are having struggles into sharing the sound, so we are not going to do this activity. Tenemos esta actividad de listening, pero se queda para la siguiente semana, la siguiente clase, ya que estamos teniendo un poco de dificultades con el compartir el audio. Ok, vamos a continuar. So, this is all for today. On next class, we're going to review what we learned today, which is the past tense, but also we're going to continue with the simple past used to, the difference among simple past and past continuous, and if we have enough time, the countable and uncountable nouns. La actividad de listening se queda para la próxima clase, que es el viernes, al igual que continuaremos con el tema del pasado simple, pero utilizando used to. Vamos a ver la diferencia entre pasado simple y continuo, y si queda suficiente tiempo en la clase, veremos los sustantivos contables y no contables. And well, that's all for today. Thank you guys for being here, and we'll see you on Friday at midday. Gracias chicos por estar el día de hoy. Nos vemos el día viernes a las 12 del mediodía. Hasta luego. Descansen.